Anu tadi pina lawas banar pang guring. Ngalih banar dibanguni. Ngantuk. Nya guring aja. Ngalih banar guring. Pambakal di pos. Sore-sore kayak ini. Siapa yang dibaca sih? Apa sih? Pambakal. Pina serius banar nih. Napa pian baca, Pambakal? Udah melihat kayaknya baca saurang nah. 100 karomah dan kemuliaan Abah Guru Sekumpul. Ah, bujur jua kan nih? Bu siap ya nih menukar di pasar aja. Kalau banyak wahini buku nang kayak ini. Basanad lah, Pambakal? Asal pendek aja bagiannya berdua ini nih. Unda kada bebarang baca buku tahu lah. La ilaha illallah nyawa nini. Ngini asli karangan Guru Ansori Al Karim nah. Guru Ansori, oh inggih. Tahu kada nyawa sejaman lawan sidin. Jelas ya ada masalah nang sanad-sanad itu. Nyawa jangan asal pendek nyawa. Ini pang nah. Astagfirullahaladzim. Guru Ansorinya rasanya handak bailang ke sini. Nah, Pambakal nih bejalan sekalinya. Nelpon lo. Enggih, Guru. Saya di muka gang sudah. Enggih, enggih, ulun ambil. Aja hadangi. Kalau bejanji sekalinya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pambakal. Nah, alhamdulillah. Berdua nah. Unda hadirakan langsung Guru Ansori. Guru. Aku langsung betakun masalah buku-buku ini nih. Belan, belan, belan. Ingat bersalaman, Guru. Iya, Pak. Guru, silakan biar masuk, Guru. Naik biar. Permisi ya lah. Kan Guru ya, ulun membarang baca buku. Nah, iya. Sekalinya pian nang menulis langsung, Guru. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pian, Pambakal. Astagfirullah, nukaran gorengan gin dulu. Oh, inggih, nah, kita nih. Udah tahu isi makan aja, Guru lah. Barang aja akur terus kita. Apa minuman tai kah ya teh? Ayo bicarakan dulu. Inggih. Inggih, Pambakal. Tahiti. Mas. Tahiti. Inggih. Ini ada belum, Pak? Ini siapa nih? Ada tahu nah? Nah, ulun. Kenalkan dirinya. Oh, ulun Guru RT Amin di Kampung Komedi. Masya Allah. Nah, ini Linmas. Linmas. Lincah masyarakat. Rasa rancak melihat nih. Oh, ini pemuda tertampan se-universe. Masya Allah. Udin Modal. Muda, oh ya Udin Modal, cocok. Oke, oke. Tepuk tangan seberataan. Masya Allah. Sehat ya, Udin lah. Alhamdulillah sehat, Guru. Alhamdulillah nih Guru Ansori datang ke Kampung Komedi dah lah. Iya. Setahu ulun pian nih jauh mulai Binuang kah, Guru? Mulai Binuang. Nah, karena pas dari Pondok Pesantren Darul Muhibbin. Dari Pondok Pesantren Darul Muhibbin. Nah, jadi kan pian nih tamunya anu nih Pambakal nih, pian yang tanda tangannya kan di sini, Guru. Nah, ini ngaran pian. Masya Allah. Kada tersalah. Ya, Masya Allah, subhanallah. Lain pada di urang tanda tangan nah. Ya. Anu model kayak gubernur. Inggih. Wah, ini tanda tangan harat ini. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kayak apa kabar pian, Guru, sehat? Kabar baik. Cuma tadi selajur lalu di sini tadi selajur anu singgah. Inggih. Ada kegiatan nih. Inggih, pas. Jadi pambakal ini pina bakontekan sudah tadi. Iya, pin buat telepon. Cuma aja parak kada ingat tadi. Inggih. Untung diambil di muka gang tadi. Inggih. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah dapat aja bacarinya alamatnya nih. Padahal jalan berliku-liku aja. Berliku-liku udah lah. Inggih. Ini rancak jua nah membaca buku jua rajin nang dibaca nih. Buku apa beliau? Buku apa dah? Buku komik. Macam-macam juga. Macam-macam juga, Guru. Jadi Guru Ansori ini bubuhan warga nang menulis. Nah, ada tiga buku nang pian tulis. Sementara ada tiga. Nah, tiga. Inggih. Ada judulnya. Insya Allah tarus aja kita menulis. Inggih, inggih, inggih. Karena niat kita dakwah kan. Inggih. Karena dakwah ini bagian dakwah ini dua, ada bil lisan, ada bil kitabah. Inggih. Artinya ada dakwah kita lawan lidah, ada langsung lawan tulisan kan. Oh. Nah, ulama-ulama bahari kayak itu juga. Sekalian dakwah secara lisan, ya, ceramah, ceramah, tapi ada juga kitab-kitab yang ditulis. Menulis, mengarang kitab. Itu idealnya seorang ulama kata. Walaupun kita belum jadi ulama. Wah, ulama pian ini sudah. Karena sidin bisi pondok pesantren Darul Muhibbin. Darul Muhibbin, insya Allah. Nah, silakan, Bapak. Mari putar nah. Kopi sih, kan minum. Mari putar. Bagiannya berdua lah. Inggih. Nah, khusus minuman tai tadi. Masya Allah. Luar biasa nih. Silakan nikmati, Guru lah. Luar biasa, luar biasa. Nah, sambil pian menikmati sambil kita Ini luar biasa dan biasa di luar. Biasa di luar, orang keluar artinya. Jadi kita sambil mantan, Guru lah. Santai aja. Tampulu pian ada waktu jua kan, tampulu kemari kita Oh, handak bapinanduan dulu. Kita siap untuk sekian jam. Wits. Nah, itu. Sekian jam. Ayo, ini mah. Sandang aja lagi. Long time sini kada short time. Long time, panjang waktu ini kada gampang kan. Nah, Apa handak dipandir nih sananya? Kan kita kan handak tahu pian sebelum bisi pesantren, apakah memang dulunya pian dasar bujur diam di Martapura kah atau parak lawan guru, kayak apa kisahnya pian? Ceritanya kayak ini. Kita kan beisi abah. Nggih. Kiai Haji Muhammad Idram itu kebetulan di Darussalam tuh sekelas. Oh, nggih, di Pondok Pesantren Darussalam. Nah, alhamdulillah 9 tahun sidin takumpul lawan Abah Guru Sekumpul. Nah, bahkan sebangku dahulu lawan Guru Hakim, Nggih. anak Guru Haji Abdul Qadir Hasan. Oh, iya, iya, iya. Nah, jadi sedikit banyaknya kan karena sekelas lalu akrab. Iya, takurubut. Nah, akrab setelah tamat Darussalam, Abah ni pulang kampung. Nggih. Nah, setelah pulang kampung ke rantau, Nggih. Arah kampung Abah ni di Labung. Nggih. Di kampung Simpang Tirik ngarannya. Sedikit lagi kota Rantau. Nah, sedangkan mama orang Tatakan. Nggih, orang Tatakan. Nah, ketika Abah sudah tamat, kawin ke Tatakan. Ya. Nah, tahun 60-an kawin. 60-an adalah 60, ya 60, 62, 63 kata nah. Nggih, kuitan. Karena tamat tuh 61, tamat Oh, Darussalam. Nggih, nggih. Umur 61. Orang 61. Hah? Kelahiran itu. Ya. Setelah itu kan ya kak guru-guru ini bilang termasuk guru Seman waktu itu. Nah, lalu guru Seman memberi warning, memberi nasihat. Nah, ikam teh jangan di kampung aja, tuntut ilmu pulang. Jangan cukup Darussalam aja, tuntut ilmu pulang di luar. Nggih. Ke mana Buya? Sini menyambat guru Seman tuh Buya, Abah kan. Nah, tuh jadi ini membuka majelis. Datangi ikam situ. Jadi sekitar tahun 75, Nggih. Abah mulai mengaji di Keraton. Oh, tadi udah Mulai di Keraton. Mulai di Keraton bahari. Apa, Langgar Darul Darul Aman. Aman, Darul kan, Aman, di Keraton lah. Darul Aman dulu. Dan itu tahun-tahun pemulaan Abah Guru Sekumpul ini buka majelis kayak itu. Hanyar mungkin ya sekitar berapa puluh lah. Nggih, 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 nggih. Ah, berapa puluh lah. Ah, karena kita tahun 80 mulai umpat dibawa Abah. Oh, Dikenalkan lawan Abah Guru tuh kan. Nggih. Nah, tahun 80-an di Keraton itu masih umur 10 tahunan lah. Nggih. Nah, kita dibawa rancak kan, jadi artinya boleh dikatakan bahwa Maulid Habsyi itu menjadi sesuatu yang akhirnya kita cintai, kita jadi hobi kita sampai sekarang. Mulai tahun itu jua sidin anu rutin nang di majelis. Rutin malam Senin tiap malam. Alhamdulillah. Nah, kalau Abah tuh sekitar 35 tahun dari Keraton sampai ke Sekumpul, hampir kada pernah alpa. Istiqomahnya luar biasa. Nah, umpat majelis itu kan. Bahkan dua kali seminggu. Dahulu kan di Keraton tuh malam Senin lawan malam Jumat. Nah, itu pang anu awal-awal cerita Abah nih patuh lawan Abah Guru. Nah, di Keraton itu rancak jua kita bilang alhamdulillah dibawa kan. Ya, ya. Karena dahulu anu apa tamu nih bebas aja dahulu. Ya, siapa aja datang. Kada guru nih kada bapangawal macam-macam jua kan. Di rumah nang ulin. Nah, nyaman mah dahulu bilang alhamdulillah. Enggak ada tamu bilang kami rancak alhamdulillah. Nah, tamu lah pian lawan guru-guru bahari nang guru-guru tuha. Mulia. Kalau guru-guru nang bahari justru kita dipatuhakan oleh Abah. Bahkan kita sempat menuntut ilmu belajar lawan guru-guru nang peguruan Abah tah. Nggih. Di antaranya Guru Ramli Keraton. Ya. Nggih. Pernah kita mengaji jua dahulu. Malam Rabu majelis sidin tuh. Mengaji tauhid dahulu lawan Guru Ramli. Kemudian kita sempat belajar lawan Guru Rafi'i jua adingnya Guru Ramli. Nggih. Kemudian sempat jua lawan Guru Husin Dahlan. Nggih. Nah, lamun Guru Saman ini kan mengaji jua kita cuma di bawah nyiur bahari. Inya anu umum. Iya, di bawah nyiur ini maksudnya pian kada nang di dalam Ada di halaman sidin. Di halaman sidin. Kan halaman rumah sidin tuh Pulau Nyiur. Pulau Nyiur, iya. Nah, di situ dulu. Nah, jadi di situ. Jadi kebanyakan dari guru oleh Abah kita nih, sahabat jua kita beguru. Nggih, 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 betul. Nah, sahabat jua beguru. Bahkan guru-guru tuha bahari Guru Rasad kan sempat, Guru Ibad pernah jua. Lawas banar sudah. Lawas banar. Guru Husin Dahlan bahari sempat jua. Guru Saman ti mengaji kayak itu pang tiap malam, tiap sore Kamis. Nggih. Malam Jumatnya kan habis maghrib kan burdah. Burdah di Langgar tu tadi. Habis wadah Guru Saman, hanyar kami wadah Guru Ibad malam Jumat jua. Nggih. Baca maulid tak. Malam Jumat jua. Guru Ibad, Haji Badruddin. Iya, betul, betul. Panjang mana perjalanan pian lah di Martapura baharinya tah. Alhamdulillah. Jadi apa ngarannya kalau boleh disimpulkan kita nih mengaji lawan guru walaupun mengaji kayak itulah. Artinya kada orang ring satu, ring dua, kada ring jauh lah. Nah, itu 25 tahun kurang lebih. Lawan sampai ke Sekumpul. Sekumpul. Artinya sebelum sidin pindah ya kalau langsung sidin hijrah lah bahasa orang kan di Keraton ke Sekumpul tuh sidin hijrah aja ke Hijrah. Ke Sekumpul. Tahun 90-an tuh kan. Inggih. Nah, 90-an sidin pindah kan. Nah, Apa nang terjadi di masa-masa itu waktu pian nang mengaji, nang mengumpuli guru, nang paling pian ingat lah dan berkesan kira-kira? Yang jelas bahwa kita rancak dibawa bailang nih, nang pertama kali kita dibawa bailang, ada kekaguman jua lawan guru tuh. Nggih. Nah, mungkin di mukaddimah buku ini ada diceritakan bahwa beliau tuh sangat pemurah, sangat santun. Nggih. Bahkan menyurungi banyu, menyurungi nasi segala macam tuh sidin seorang. Nah, bahkan kita dikautakan gitu nah kan. Bahari itu di karaton tamu nih, memuliakan luar biasa, siapa, kada siapa aja. Dan dahulu, nah, jadi ini mohon maaf lah, audiens segala macam minta maaf, nah, netizen segala macam minta maaf. Nah, kada istilah bagak, kada. Artinya kita lawan guru nih menyiapakan amplop, tapi terdahulu sidin jurungnya amplop. Nah, anu, balajun terdahulu sidin. Terdahulu sidin, lawan terbanyak di sidin. Terbanyak di sidin, rasa sakalah amplop seorang kan. Berarti rasa tadi dapat sidin ini. Oh, itu dapat langsung. Bujuran nih, kada nang Nah, kada nang kisah habar-habar aja. Kada habar bin habar, kada. Inggih. Buka-buka aja dalam. Buka aja. Ragu banar, ya ragu banar. Dapat bujuran. Iya, iya, iya. Jadi kan suruh bayar juga dulu. Kada bayar, kada bayar, kada bayar. Inggih, inggih, inggih. Jadi di anu aja, di Sakumpul aja kita mun 10 kali ada kalau bertemuan. Inggih, inggih. Cuma kita nih lah kada wani membawa kamera. Zaman belum HP. Kada kaya wahini pang. Makanya wahini kira-kira beratus buting begambar. Nah, dahulu kada. Jarang ada nang kamera nang bahari. Jaka tidak mulai kakanakan di karaton tuh begambaran kita sudah. Apa makan lawan sidin, minum lawan sidin. Bujur takuruput lawan sidin. Bujur, bepandiran langsung lawan abah guru kan. Bepandiran langsung. Nah, amun nang kisah anunya nih, jurang tuh waktunya terdahulu pian menulis buku ini kah atau terdahulu pian baulah pesantren kah? Nah, kaya apa itu kira-kira? Kalau baulah pesantren nulis buku, cuman riwayat buku ini panjang. Karena kita mulai mengaji itu kan tahun 80-an kurang lebih. Ya. Mengaji pang istilahnya umpat gitu nah. Umpat, nggih. Umpat duduk di majelis. Ilmu kalau. Karena usia kita tahun 80-an tuh sekitar 10 lebih-lebih sedikit aja. Jadi belum beakal jua lagi ibaratnya kan. Ya, ya, cuma kan dibawa abah umpat duduk jua kan, umpat nangarakan. Mustami lah waktu itu. Mustami. Kada bekitab lah, kada bekitab. Karena kita kada mengerti kitab kan, belum sekolah, belum sekolah pondok. Duduk mendengarkan. Nah, riwayat buku ini mulai tahun 80-an ke atas itu, kita sudah bekitab, lalu kita catat di pinggir kitab nih. Bila sidin, iya, mendabit. Nah, mendabit. Mendabit di ujung, di ujung. Cuma dabitan ini lain pada di urang. Dabit, bilanya artinya justru kita bukan dabitan kitab nang diutamakan. Sejarah hidup sidin. Sidin bakisah aku lahir jam anu, tanggal anu, tahun anu, masa zaman Jepang ini, ini, ini. Nggih, nggih, nggih. Nah, kita catat barataan tuh. Dicatat di higanya, dicatat dulu lah. Hibak tuh, hibak tuh dicatat tuh. Hibak dulu lah. Hibak tuh. Guru, ulun lihat anu guru nah, sekira lancar banar. Punya kada berokok. Paluh, pian pina pucat muka. Kada tahu. Jaringan kurang pang kada. Mau berokok dulu. Makasih banyak. Supaya anu, supaya santai. Supaya santai bujur, santai bujur. Makin lancar sih, makin lancar, nah, banyak kalau kisah. Tadi jar sidin sejam-jam oke aja sih. Oke aja sih. Ini sudah berokok biasanya 5 jam lagi. Bisa, tambah, bisa, bertambah waktunya. Bisa, itu. Nah, itu artinya kan perjalanan buku ini sampai jadi nang kaya ini panjang banar. Panjang. Mulai dari mendabit kisah sidin nang sidin bepadah langsung di jurung tuh, nah, aku lahir sini, lawan Jadi anggaplah tahun 85 atau 86 tuh kita sudah mulai menulis tentang sidin tuh di pinggir kitab tadi. Nggih. Nah, imbah itu, karena ini catatannya di kitab itu kan kada mungkin jua kan balawasan di situ harus kita cat. Imbah itu kita nih soal buku ini kan menulis banar aja, mengatik kada bisa, baisi laptop kada mengerti jua menggunakan. Jadi pakai tulisan tangan pang. Itu masih ada nah aslinya nang tulisan tangan masih ada buku nih. Manuskripnya modelnya tuh. Manuskripnya masih ada. Di sini masih ada nah asli. Iya. Nah, semangat kau lawan sidin. Tangan kada bisa manu laptop. Tapi rajin, menulis rajin. Ulun bisa jua, guys. Tapi kada bisa. Iya. Paham jua ulun. Tapi ini jari 10, aku dua aja kawan nah. Nah. Jadi 11 berarti. Kada bisa aja dong. Jadi, paham. Jadi kalau pesantren lawan buku tuh jauh terdahulu buku sebenarnya. Anunya awal jejak langkahnya tah. Nah, tahun 85-an tuh sudah menulis anu gitu di pinggir kitab. Cuma menyatukan di buku, di apa, menulis kembali di kertas HVS waktu itu kan. Itu tahun 2000-an jua. Oh, sudah nonton 2000 tadi. Tahun 2000-an jua. Imbah itu mulai dicetak buku ini tahun 2015. Oh, inggih. Nah, dulu anu haul ke-10 waktu itu, haul ke-10. Inggih, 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 inggih. Nah, alhamdulillah pang sampai saat ini mungkin ketiganya ini sudah kurang lebih 100.000 eksemplar. Alhamdulillah. 100.000 eksemplar. Oh, dan tersebar. Insya Allah super bestseller. Super bestseller. Iya. Ini kerja, ini dia catatan ketiga, nah, ketikannya nah, 2024 nah nih. Nah. Ketiga. Ini kan buku ini tersebar sudah, habis itu kisah-kisah Se-Indonesia, bahkan ke luar negeri ada. Malaysia, Brunei. Adalah nang memasalahakan, maksudnya ini bujurkah kisahnya dari kayak apa orang nang langsung menghubungi pian misalnya, adalah? Iya. Nang mendapatakan buku ini pang di mana-mana aja. Memang kan setidaknya ada jua hal-hal nang bagi mereka nang kada katuju lah mungkin. Lawan kita kan komplain. Iya, iya. Mungkin lah bepandir lawan guru beduaan minta izin. Walaupun itu kita nyata-nyata baduaan di kamar tahun 2000 bulan April waktu itu. Nah, sidin ingat tahun bulan-bulannya adalah ya, tahun 2000 bulan April. Ada kayak bini-bini nang tumat-tumat bawa pender, mengaku-ngaku guru. Iya. Padahal kada menemui masa hidup sidin misalnya. Iya, zaman tadi. Ya, itu. Jadi artinya kan memang kita kadada niat dari rumah waktu itu. Bailang ke abah guru tuh di keraton karena abah kita, Guru Haji Muhammad ini waktu itu diamanahi oleh abah guru untuk mencari wasi. Kurang lebih 6 bulan mencari wasi tuh. Nah, ceritanya ada di 100 Keramat nih ada. Nah, 100 Keramat ini tadi lah. Nah, berarti salah satu kisahnya nih lah. Ada. Guru lah. Nah, tentang wasi itu ada. Tentang wasi, nggih. Nah, itu yang bagian pewasian. Artinya sidin ada hajat nih. Jadi, lah mencari wasi. Abah guru tuh memang suka wasi kan, atau jua wasi sidin. Sidin kalau bau, artinya di kamar sidin nang paandakan wasi ini bilang dinding tuh hibak lawan wasi gitu nah. Nang kita tahu tuh lah, nang kita tahu. Melihat langsung tuh lah di kamar sidin. Kada pang melihat langsungnya, kamar tidur lawan kamar itu lain. Oh, iya, ada tawing halatnya. Kada langsung melihat, cuma cerita-cerita nang orang dalam tuh memang banyak wasi di abah guru peninggalan. Khusus dulu lah. Nah, dan sidin kan pernah bakisah aja tentang itu kan. Nah, jadi nang ditugasakan abah nih, abah guru menugaskan abah kita mencari antara Binuang ka Rantau itu sampana carita. Sampana carita. Sampana carita. Modelnya model kayak apa? Sampana kita biasa aja. Paling sagilan lah. Suhunya. Paling sagilan kan. Sagilan lah, nya kada panjang. Nya kada bebentuk, kada bebentuk keris kada jua. Wasi, pisau. Pisau aja lah, sampana carita di lah. Pisau bener aja. Di pisau tuh gin karena pisau sampana carita tuh dini sebuah si tuha benar. Jadi kada bebentuk pisau lagi jua. Cuma bapanjang kayak itu nah, bapanjang. Sagilan kalau paling. Nggih, nggih. Nah, jadi waktu itu kan jamaah nang tulak lawan kami, abah lah, kita lah, ading, dan lain-lain menyertai itu lah. Nang ampun wasi umpat. Nggih. Nah, karena amanah sidin kayak itu. Nggih. Nah, jadi datang kurang lebih mungkin 10 orang lah. Masuk kamar pribadi sidin. Nah, maawali kisah buku nih. Lalu kurang lebih sejam kalau waktu itu, atau setengah jam lah, dilausakan sejam. Sidin bercerita tentang waktu itu kedatangan Gus Dur. Iya. Waktu belum jadi presiden. Tapi Gus Dur belum jadi presiden. Belum jadi, tahun 2000 tuh belum jadi presiden. Nah, habis itu jamaah ini disurungi makan kan di ruang tamu. Oke. Jadi jar Abah Guru, "Kaluaran tuh nah, anu sudah disiapakan makanan. Kaluaran ikam sini. Makanan di sini." Nah, kebetulan kita waktu itu asa barat keluar kata nah. Asa barat keluar. Ada pang kalau mun saparapat jam bapandir. Nah, anu, ikam nak ai makan ya. Anu bah ai, anu ada nang dipandir lawan pian. Oh ya kah sidin. Oh, oke. Nah, pian maucapi di hadapan Abah Guru kayak itu tuh. Nah, kayak itu. Oh, iya. Dan itu berduaan karena buhannya keluar. Iya, keluar ke Jadi kadada, memang kadada sengaja bahwa datang seorangan lalu ke kamar berduaan tuh, itu kan hal yang kada mungkin bagi kita. Ih, asa jauh benar. Cuma ceritanya kayak itu. Momennya kayak itu. Momennya kayak itu. Iya, iya. Ketika nang di dalam di barataan keluar, kita betinggal baduaan aja lagi. Sidin baju kaos waktu itu, kada bakupiah. Nah, duduk di tilam. Makanan sidin ini waktu itu mangga, mangga sudah baputung, bahir sudah. Iya. Nah, sempat bakisah lawan kita, "Aku sudah 3 hari kada makan nasi," sih. Tahun 2000 awal-awal sidin sakit. Oh, ini sudah ada rantanan lah, ya, sudah anu, sudah mulai apa? Mulai cuci darah waktu itu. Sekali seminggu waktu itu. Nah, itu awal cerita nang. Nah, kemudian saat itu kita bakisah. Nggih. Ada beberapa nah, nang ulun sampaikan ke pian. Yang pertama, ulun ni katuju banar Maulid Habsyi. Nah, mulai di Karaton bahari maumpati sampai di Sakumpul. Dan pian sudah beberapa kali mengijazahkan secara umum ke jemaah itu nah. Nah, karena kita umpat kan dapat ijazah aja ya lah. Ya, ya. Nah, makan masing-masing lah. Cuman ulun ni handak mendengar langsung dari palidahan pian izinnya. Dari muntung. Nah, jadi jar Abah Guru, baca, amalakan, sabarakan. Jadi merasa anu ya, untung ya kita kan langsung palidahan langsung sidin. Di hadapan sidin kan, nah, gampangan. Nah, jadi imbah itu tahun 97 tuh mulai majelis sampai hari ini. Nang majelis pembacaan maulid nih. Ada kitab nih hanyar aja kan. Nah, di majelis tuh diizin Abah Guru untuk membaca maulid di majelis kan. Nah, itu satu. Nang kedua, kita bekisah anu bah, mulai di Keraton bahari lagi ulun sekolah. Oke. Lagi ulun sekolah karena tahun 2000 itu kan kita sudah tuntung sekolah waktu nang Iya, sudah lulus Darussalam. Matarwasi tadi ya, sudah lulus Darussalam. Waktu ulun sekolah di Darussalam, anu artinya kan mencatat biografi, mencatat apa nang pian kisahkan tentang diri pian. Ulun kumpulakan, ulun kumpulakan, ulun kumpulakan. Niat ulun satu saat kaina itu jadi biografi pian, jadi sejarah hidup pian. Nah, supaya nang lain tahu tentang hidup pian ini. Nah, woi, bagus aja sih, Den. Bagus aja ya, anu ulah aja. Itu. Langsung sidin langsung tiapnya, silakan ikam handak menulis kayak itu. Iya, itu nah. Ada izin lah. Ada izin. Ada izin. Langsung dari sidin. Walaupun mungkin ada aja nang kada percaya kan. Nang jangan kayak itu, nang beduaan tadi mungkin. Padahal beduaan tuh kada di, kada di Rika. Amun mulai rumah gitu pandir itu kada anu, kada tahu, kada terencana. Iya, iya. Dan baistilah kita beduaan kada mungkin. Jakanya orang hebat kan, mungkin aja kita nih orang katuturuk jujur. Nah, tapi itu untung banar, anugerah banar kayak itu. Anugerah banar. Artinya nang paling berkesan selama hidup tuh itu, Bang. Nggih. Sawat duduk beduaan di kamar tuh kada semua orang gitu nah. Kada semua orang. Dan berbalas pesan modelnya, nah, bahasa sawat bepandir. Iya, bujur, bujur. Nah, cuman ngaran pertama memang kadada HP waktu itu kan. HP jadul tahun 2000 tuh. Ah, saku hitam putih jua lah ya. Hitam putih jua, kada, bujur kada membawa HP jua, hitam putih jua kada. Tahun-tahun itu belum kayak begini. Jadi mun foto ada kan, ada foto kita lawan sidin beberapa kali. Nah, mungkin nang resmi itu tiga kali pang nang resmi. Waktu nang itu tadi, waktu musafahah, waktu nang sidin menyuruh begambar di anu, di rumah sidin di Cempaka. Oh, yang di Cempaka. Ada pertemuan anu dah. PT tuh lah waktu itu. Zahra tuh, ada. Itu sudah parak nang hari parak meninggal, ada parak meninggal. Heeh. Itu kan bulan, mun kada salah, bulan April kan, Mei kayak. Nah, besok kan Agustus meninggal sidin kan. Nggih, 5 Agustus. Nah, tapi kan sejarah singkat soal buku ini kan ada 100 karomah nih. Iya. Artinya banyak banar nang di dalam memori pian, dalam ingatan pian. Iya. Nah, apa lagi kira-kira nang ini nih rasa anu banar nih, rahatan pian menulis terbayang-bayang, rahatan pian mengarang nih mulai kayak rasa apa ya, luar biasa banar lah pian gitu nah. Jadi ceritanya kayak ini, artinya penulisan buku ini pun kita setiap kali menulis itu selalu kita tawasul dulu kan, lawan guru kan. Nggih, ada. Minta izin kan secara batin lah. Minta izin lawan sidin kan jua kan. Selain sudah menghadap sidin gitu. Nah. Jadi buku itu kan direncanakan di apa, ditulis tangan mulai tahun 85-an tuh kan. Terbitnya aja liwar lawas 2015. Iya. Kan jarak waktu siapa itu? Artinya kita menunggu memang izin sidin seaslinya kata nah. Berapa tahun, Dal? Nyo kan harap di angka nih. 85 adalah ke 2015. Tahun 2015? Ih. Hadang dulu. 35 tahun. Harap dulu di angka. Ya lah, ya, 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 Dal. Merangkum los banar lah. Iya. Sawat jadi tah. Iya, sawat jadi kayak ada di sini. Sebulan kada. Ada. Dan kita memang mencari mumin, kebetulan diberi Allah Ta'ala kesempatan bapandir kayak itu nah. Dan baduaan, mumin luar biasa itu. Itu pang sudah nang palingannya banar. Jadi buku pertama figur karismatik. Nggih. Nah, nah ini hubungannya lawan ini apa? Ketika kita nulis ini, boleh kita nulis ini, itu kan masalah karamat ada juga di sini. Nggih. Cuma karamat itu kita mengumpulakan terlalu banyak, diandak di buku sini terlalu tebal. Oh, jadi nah, ada chapter-chapternya. Ada chapternya. Spesifik nih. Karena standar buku ini nang sadang dibaca tuh 100 lebih sedikit aja kan halamannya kan. Bilanya sudah nang 400-500 tuh pusing kepala orang Banjar nih membaca. Tabal banar aja. Tabal banar. Ini aja sudah 240-an. Nah, 240-an tuh saparuhnya gambar. Separuhnya gambar ya. Karena orang Banjar nih Ujar Rosadi jua kan. Nah, Ahmad Rosadi tahu lah. Ahmad Rosadi kan. Iya, tahu. Nah, orang Dalam Pagar nah. Orang Banjar punya budaya bahwa orang Banjar ini bukan membaca tulisannya, membaca gambarnya. Melihat gambar. Gambar nah iyanya. Membaca. Apa yang dilakukan Udin tadi? Nah. Lihat gambar aja. Lihat gambar aja kemudian membaca gambar. Nanti gambarnya aja nah alih pulang. Iya. Jadi karamat itu kada kawa dibuat di sini barataan. Iya, kada rampung. Ini sekadar berapa buting aja. Kisah sih. Kemudian kita nih merasa terlalu banyak nih nang handak di apa jarang ditinggal nih kan, dimasukakan nih. Lalu kita mencari bahan lain. Ada wawancara ke mana-mana kita cari nang 100 karamat nih. Ternyata terkumpul kurang lebih seribuan karamat. Dari berbagai sumber. Dari berbagai sumber. Cuma kan waktu itu kita pilih-pilih ya lah. Ya, ya, ya. Jadi 100. Jarak antara terbitnya ini lawan ini kurang lebih 3 bulan aja. Jadi ini sudah ada, Guru. Sudah ada bahan. Cuman ya tadi sasak nih di episode pertama. Iya, kebanyakan modelnya. Episode kedua ya, khusus Iya, iya. Yang ini 100 karomah tadi. Nah, adapun buku ini saat terakhir itu setelah Abah Guru meninggal. Karena kita waktu Abah Guru meninggal ini alhamdulillah sempat beberapa kali umpat mensalatkan di muka tuh kan, di parak mihrab tuh. Beberapa kali di muka menyembahyangkan jua walaupun kada jadi imam. Karena memang kita kekanakan, nang tuhanya belum diumur-umurkan ya lah. Buhan guru-guru jua. Guru-guru kita kada berhak jua. Dan cuma kita di muka beberapa kali nyembahyangkan sempat. Dan alhamdulillah seminggu sebelum sidin meninggal sudah ada isyarat itu, mimpi, tamimpi kita. Tamimpi. Kayak apa, Guru, mimpinya, Guru? Artinya kan dari Antasan Sanur kita kan di situ domisili kita dahulu waktu sekolah. Yang di situ mondok. Jadi tabayang, takamimpi itu ka situ. Dari Antasan Sanur tuh mendengar Abah Guru meninggal lalu bukah. Bukah kita ka Sakumpul tuh. Bukah ka Sakumpul, mulai luar nih, mulai sebelum pagar tuh sudah mobil aja berait. Cuma alhamdulillah kita waktu itu kawa masuk ke dalam. Nah, tamimpi nih. Di mimpi nih. Abah Guru meninggal ya, di mana-mana kan tahu kan kisahnya nih. Kabarnya tersiar. Begitu kita masuk tuh Abah Guru ada aja duduk di tengah, bulang paling besar dikulilingi oleh aulia-aulia berataan. Amun 100 ada kalau aulia nih. Nah, di tengah sidin. Oh, jar Abah Guru ini belum meninggal nih. Nah, seminggu setelah mimpi itu meninggal. Mungkin sudah dapat isyarat. Sudah dapat isyarat dahulu, alhamdulillah. Oh, belum kejadian nah, habar wafat tuh pian ada mimpi kayak itulah. Kan ada sekali informasinya wafat ya, ada sekali Ya, berita. Pas sidin beobat. Berita di Singapura ya lah. Ya, pas sidin keluar beobat. Itu dasar tamimpi kita, oh, berarti kada, memang kada lawas lagi jurang nih. Nah, itu. Dituang dah minum. Nah, iya. Jadi buku ini didasari oleh saat itu, kejadian itu. Karena bagaimanapun kita nang pernah berinteraksi kan sedih banar ya kalo. Iya, pasti. Orang nang hanyar mendengar habar sidin aja sedih banar mendengar, apalagi nang pian langsung bedapat. Iya. Pian mondok bekasnya di Antasan tuh pang, Guru lah. Di Antasan dulu, di situ Antasan dulu. Di Antasan kan berarti di pinggir banyunya, Guru. Di pinggir banyu, di parak langgar Abuya Guru Sokri dulu. Pian suah lah, Guru, mandi-mandi belumba, dan kayak nang viral-viral gitu. Betajun, betajun ke batang. Nah, itu gawian hari-hari. Gawian hari-hari jua. Artinya orang tua bahari sudah menggawi itu. Bila handak mandi kah apakah kemarian beisukan nih. Mandi jua di sungai jua mandi. Kunyung dulu. Kunyung jua bahari. Iya, benar. Betajunan. Apa kisah pondokan? Maksudnya ada pengalaman apa nih yang paling lucu kah barangnya nih? Lucu kah, menarik lagi mondok? Lagi mondok nih, Guru. Lagi mondok di asrama lah pian tuh. Iya, asrama, asrama jua. Jadi memang intinya di waktu kita ngaji itu kan ya alhamdulillah sempat beguru kepada guru-guru nang abah sendiri beguru itu nah. Inggih, ya, ya, Nah, ya. Itu nang Jadi menyambungakan anu nih, menyambungakan. Wasilnya abah nih, abah nih. Ya, menyambungakan. Contohnya kayak guru abah, abah pernah beguru lawan Guru Sindalan. Kita pernah beguru. Abah pernah beguru lawan Guru Ramli. Kita pernah beguru. Abah pernah beguru lawan Guru Rapi'i. Kita beguru jua. Nah, jadi beberapa guru, Guru Seman kan beguruan sidin jua, alhamdulillah. Jadi sempat beguru lawan beliau-beliau ini nah. Nah, dahulu kan artinya kan memang takumpul lagi nang tuhanya banyak kan. Adaan lagi. Nah, masih kelas-kelas nang aulia-aulia kan masih hidup. Jadi kita merasa banget keberkahan mereka itu. Lagi adaan nih lah. Masih ada. Tahun-tahun Alhamdulillah. itu. Kalau ke Guru Sakumpul tuh lagi di keraton kan memang inten betamu, inten betamu tuh tiap minggu tuh mesti basalaman. Ya. Karena dibawa abah, imbah tuntung tuh kan sidin menyiapkan diri untuk basalaman. Imbah tuntung maulid segala macam, imbah maulid bahari, imbah maulid tuh tafsir Marahul Labid bahari. Jadi sidin tuntung itu langsung badiri sidin. Iya. Nah, lalu jamaah bakuliling, bakuliling. Saking. Jadi siapa aja nang hadir waktu itu sakahandak ya, sakahandak basalaman, bebas, ya, bebas. Inggih, seterbuka ini waktu di keraton. Jadi karena kita nih artinya abah membawa, Inggih. Langsung aja nang orang ludahiakan, minta tiupakan kepala apa. Nah, jadi kita nih tiap malam Senin tuh hampir pasti diludahi guru kata nah. Iya, iya, nah itu. Nah, itu. Jadi alhamdulillah merasa berkahnya sampai sekarang kan. Iya, iya, iya. Ngalih banar wahini, kada ada lagi ngalih, pokoknya makin sini ke Sekumpul makin ngalih berdapat. Makin ngalih, ya, makin. Amun bahari dasar tiap minggu kita. Pokoknya kada bulik lah, kada salaman dulu atau ditiupi sidin dulu. Afdol mau kata sidin. Nah, itu. Bro, pada saat yang pian intens terkumpul lawan guru-guruan saat itu, khususnya kayak Abah Guru Sekumpul nih. Iya. Adalah nasihat dari sidin mungkin, siapa tahu ke depannya ikam kena jadi ulama atau apa aja. Iya. Pesan kesan pian nih. Iya. Banyak sebujurnya. Banyak sebujurnya. Artinya intinya kayak dahulu, kayak terkait lawan pondok lah. Nggih, terkait. Terkait. Anu, mun kada sugih jangan baulah pesantren. Jadi kita mencerna itu tuh sudah puluhan tahun memahami itu. Artinya mun kita kada sugih jangan pesantren. Nah, artinya apa? Jangan berharap dari pesantren. Jangan hidup dari pesantren, justru kita menghidupkan pesantren. Oh, jangan jadiakan pesantren itu penghasilan. Kata jangan mulai pesantren kada sugih. Ya, itu ternyata nang kita alami nih. Artinya alhamdulillah pang kita nih dari pertama sampai hari ini nang ngaran pengasuh nih kada pernah bagaji. Kada pernah bagaji, kita justru memikirkan kayak apa gaji guru. Ya, nah, itu kan. Justru pian memikirkan kesenjangan guru-guru. Kesenjangan guru, ya. Guru lah. Iya. Termasuk pesantrennya pun pian memikirkan. Alhamdulillah. Depannya. Alhamdulillah itu kan tiap tahun harus bangun asrama, harus bangun sarana prasarananya. Dengar-dengar jar bangunan hanyar pulang nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah setahun yang lalu nang pembakal sana. Nah, ya. Nah, ada semua kan pondasinya sudah kan. Pondasinya sudah. Ini sudah kawa ditempati sudah. Nah, dan sudah berfungsi. Mun dananya tuh kira-kira 1 M lebih lah mungkin, insyaallah. Sudah. Karena 12 kamar. 12 kamar. Tingkat dua. Alhamdulillah. Dan itu masih bebangun lagi kah, bertambah lagi kah, Guru? Harus dibangun, kada kawa dibangun, sarana prasarananya masih belum cukup. Di antaranya target kita tahun depan ini harus baulah aula. Karena aula itu penting banget kayaknya. Di samping kita menggunakan untuk dalam, untuk intern pondok, jua untuk orang kalau pina ada acara perkawinan, kegiatan, pernikahan kayak gitu. Itu nah, ada gitu. Berapa jumlah murid di situ santri ini? Kalau santri nang tercatat tuh ya hampir seribuan lah. Hampir seribuan, banyak. Dan berasal dari berbagai tempat. Kaltim, Kalsel mendominasi. Bahkan Martapura sini gin ada nang ke sana aja. Ada, ada nang ke Martapura, Landasan Ulin, Banjarbaru ke situ kan. Nah. Ada. Santri kada tercatat ada jua. Ada jua. Ada santri yang tidak tercatat lah. Ilegal. Ilegal. Ilegal, ilegal nah. Ilegal mengaji di situ. Ilegal. Nah, amun dewan guru-gurunya nih, apakah nang dari santri itu lulus habis itu inya maajar pulang di sana kah, atau apa pian becarian dari luar kah? Nang maajar dewan pengajar lah bahasa. Kalau dewan pengajar nih mungkin sekitar 75% adalah bakas sekolah di sana. Ya, lulus di Jadi alumni sana memang. Oke, alumni pesantren. Kenapa jadi kita mengutamakan alumni? Pertama memang bahasa anunya tuh kamana lagi inya kan mun bulik kampung mun kada di situ. Iya, iya. Tapi orang situ memang kan. Oke, ya, ya. Jelas dulu nih, tuntung ikam maajar ke bubuhan murid. Nang kedua masalahnya kalau murid kita nyaman diatur ya. Ya, nah, pinandu dulu. Pinandu kebijakan-kebijakan ya, kita. Tahu aturan, aturan sudah tahu. Akrab dulu. Bujur lebih nyaman kayak itu daripada becari. Walaupun ada jua nang dari lulusan Tarim, lulusan Darul Lughah wad Dakwah, ya, ya. Lulusan Darun Nasyiin. Pas saja jurang tuh linier. Ah, linier. Iya, bubuhan nang memang lulusan dakwah maajarakan pulang di pesantren. Iya, bujur. Bujur, bujur. Linier adalah. Linier. Linier paham. Ya, Pak, penggaris. Penggaris. Masa bujur, segaris sajanya. Iya. Linier segaris. Segaris. Nah, iya, guru minum dulu. Guru, pian kan katuju maulid nih, Bang, ya. Alhamdulillah. Jadi warga Kampung Komedi nih, pas handak jua nih mendengar sesairan dulu nah. Lah. Dari pian nih. Lah. Ada anu syair favorit pian nah. Ya, mungkin kira-kira ya anu favorit pian dari pian Bahapsian itu, Guru. Alhamdulillah kita nih karena namanya Darul Muhibbin ya lah. Nggih. Nah, mungkin sebagian orang paham tuh. Tempat orang yang mencintai Allah dan Rasulnya kan. Bahkan di pondok kita tuh kita cetak santri-santri itu kalau memang handak lulus, salah satu nang kita tekankan bahkan syarat kelulusan harus tiga macam hafal. Nah, apa aja itu, Guru? Burdah, Maulid Al-Azhab, dan Simtud Durar. Nah, jadi Maulid Habsyi kan. Nah, jadi itu menandakan bahwa kita memang Darul Muhibbin. Amunnya kada hafalnya itu ugah ngarannya ya lah. Darul apa itu nah. Kada lulus, Guru lah. Darul Harus pulang lah. Jadi syarat, jadi hafal itu tadi. Nah, mungkin syair apa, Guru, dari pian sedikit aja, Guru ai, kami handak mendangar gitu. Sebait lah, kada Sebait lah. Jangan juga sampai tuntung, lawas. Nah. Nah, ya, adang dulu. Anu, apa, mengingatakan nih, nang tangannya sedikit. Oh, mengingatakan sedikit. Nya mengingatakan ini kada apa. Oke. Mungkin karena kebanyakan nang dihafal. Syair ini kan. Atau mungkin kada hafal. Bisa banget sih kada apa, padahal hafal jua. Nah, hafal aja. Cuma memilih lagi nah, kalau kebanyakannya nah, nang mana nah, nang pas. Ada suasana dulu. Mbah Habsyian ini kan kada nang asal situ sini udahnya, Iya. Langsung yuk nyanyi-nyanyiakan. Iya. Menyesuaikan momen dan situasi sini. Ada, ada. Nang kita tekankan pembakal ai Maulid Habsyi ini, maulid apapun sebenarnya lah. Iya. Dauknya, Dauk. Rasa. Oke. Kayak apa merasa tuh nah, merasakan tuh. Oke. Inya kan semua ibadah ini berasa sebujurnya, ada rasanya. Bilanya kada pakai rasa, orang kada tertegun sedikit pun. Bujur. Ya Allah, Rhoma Irama tuh pakai rasanya menyanyi, lalu baik kedengarannya, nyaman kedengarannya. Amun orang kada pakai rasa, lain. Sama itu, Guru lah. Minuman teh tadi Ya, harus berasa. Pian minum. Nah, kada berasa, ada rasa banyu benar ya. Pian kunyut. Jauh tadi. Ke mana? Oh, itu. Oh, berokok juga. Oh, Iya, kada tahan jua melihat. Tahan jua melihat lah. Jua, mengurangkan jua sedikit. Masya Allah. Kada apa-apa, berarti ya. Syair sidin mungkin sambil jua Nanda tuh kan ada 100 karomah tuh. Iya. Kita tambahi lagi anu, ingatan sidin dan pikiran sidin. Iya, bujur. Artinya isi apa yang ada dalam sini? Karomah yang sidin. Ada kisah menelpon, menelpon dengan indera keenam nih kayak apa? Saya ingat pian. Ini ada kisah-kisahnya lawan Guru Hatim. Nah, itu kan kisah Guru Hatim di Makkah ya kalo. Guru Hatim ini Guru Hatim Salman. Guru Hatim Salman. Almarhum lah. Di Makkah itu kan sidin handak bailang lawan Habib, siapa tadi ada Habib situ. Nah, handak bailang lawan Habib. Jadi kan rencana kan ditelepon bedahulu. Oke. Iya. Ditelepon dahulu, ditelepon biasa lah. Kayak kita tadi handak ketemuan. Iya, betul, jadi, ketemuan tadi juga. Jadi jar guru, Tim, teleponakan ke rumah Habib si anu, kita handak bailang. Pas naik, kan naik di tangga sudah, kada jadi, Tim ai. Oke. Pakai ini aja nelponnya aja. Nah, guru nih. Hanya pakai hati aja nelponnya. Imbah itu. Imbah itu dasar memang Habib mahadangi sekalinya. Oh, manahuk dulu sedih. Manahuk, asap kan. Nah, itu ceritanya tuh. Oh, sebenarnya di dalam buku ini ada nang kita pribadi nang mengalami, cuma kada dibuat bahwa kita itu. Banyak nang terjadi. Banyak dulu lah. Beberapa lah. Beberapa cerita tuh ada nang kita langsung. Ini berhubungan lawan rahatan kita nang pian berokok nih. Oh iya. Ini kah rokok nang dicari? Nah, ini kisahnya kayak apa nih? Ini kisah dari Guru Hadrawi. Nah, iya. Kisah berokok. Guru Hadrawi ini kan membawa Habib jua. Nggih, nggih, nggih. Ke Sekumpul. Bamalam di Sekumpul waktu itu. Nggih. Tengah malam rokok habis. Lalu handak mencari kuliling-kuliling Sekumpul kada serame nang wahini kan. Iya. Hanya kan ada orang berjualan. Nah, tahun 90 sekian tuh kan. 90, 80-an kalau kurang juga. Itu. Nah, jadi Guru Hadrawi ini bakuliling, kada dapat jua rokok tuh. Inggih. Imbah sudah sampai ke rumah, inikah jar rokok nang ikam cari? Jar guru. Oh, ada sudah di hadapan guru ini rokoknya. Iya. Sudah. Menahu sidin nih, menahu dicarinya itu. Nah, iya, kasap lah. Itu. Maka banyak. Nah, itu salah duanya, salah tiganya kisah-kisah nang tentang karomah. Jadi bubuhan warga nih siapa tahu handak tahu kisah karomah-karomah apa Guru Sekumpul. Iya. Pian langsung aja nah men-DM sidin ada. Dan kisahnya ada di buku sini. Silakan aja. Ini cetakan langsung di pesantren guru lah. Langsung di pesantren. Ada. Darul Muhibbin. Jadi artinya pesantren. Buku ini, Pak RT, Udin ya. Nggih. Itu sudah kita sebarkan di beberapa tempat. Kalau di Banjar tuh ada dua toko. Nggih, nggih, nggih. Dua toko. Di mana aja tuh, Guru? Di apa ngarannya nih? Kada ingat aku nah di Banjar tuh. Toko buku jua? Toko buku. Nggih. Toko buku. Artinya mun bubuhan warga bacari ke sana dapat aja. Salah satunya di Albaba. Albaba. Albaba Banjar. Nggih. Albaba Banjarmasin. Albaba Banjarmasin ada. Nah, kemudian di Martapura ini tujuh toko. Oh, toko-toko kitab nih bilangnya. Toko-toko kitab ada. Di toko-toko kitab tuh ada. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, nah, ini Atun lah. Atun. Masya Allah. No, Atun bawa boleh. Langsung tahu pian, Guru. Oh, menyimak jua, Guru. Kita rancak menonton. Menonton Kampung Komedi jua. Nambah nambah sasahan lawan Udin kalau kan. Sasahan lawan Udin. Nah, itu. Nah, sini sambil pian icip-icip. Siapa, Guru? Menurut pian nih, Kampung Komedi nang cerita-ceritanya menghibur aja kah gasan? Luar biasa menghibur. Dan ini perlu kita kembangkan, perlu kita lestarikan terus-menerus. Jangan putus sampai episode 2000 kah. Oh, iya. Nah, ini gin dapat sanad jua dari Guru. Selain sanad, support iya jua. Support nang iya aja. Harus itu, harus. Iya. Artinya walaupun kita banyak begayaan, bekomedi, tapi tetap aja pesan-pesannya ada lah, anu lah, Guru lah. Ada hal-hal baik nang tentang apa kira-kira menurut pian, Guru, bagusnya nang diulah nih, nang dirangkai di kisah? Pertama kalau bisa terkait agama. Karena kita nih terkait dakwah kan kada harus ceramah, kada harus menulis buku. Nggih, nggih. Nah, kayak ini pesan-pesan agama bisa disampaikan. Iya, iya. Nah, bagaimana harus orang berakhlak, berbudi, jangan sampai ada ketidakjujuran, harus jujur, apa segala macam itu kan disampaikan kan. Nah, jadi intinya agama lah, terkait agama. Nah, kemudian hal-hal nang apa ngarannya terkait lawan hal nang kurang bagus dihindari. Nggih. Nah, iya, iya, iya. Misalnya menyinggung pribadi seseorang kah, sebisa mungkin dihindari. Secara, inggih, personal. Atau yang terkait lawan agama lain kah, mun kawa dihindari, gitu, nah, kan. Atau apa jar urang tuh ini tuh masalah-masalah nang apa, toleransi kah? Masalah toleransi ini tuh kan harus dikembangkan. Jangan sampai menyinggung banyak, ya, banyak pihak, terutama politik, perpolitikan jua kalau kawa dihindari gitu nah. Ada berdasarkan prinsip nang bekonten nang bikin ulun jua tah. Ada nang melanggar aturan negara tah jua. Iya, kada, kada. Maginnya jua agama. Agama, nah, prinsip-prinsip agama harus dipegang. Nah, kalau terkait politik lah jangan menyinggung orang, menyinggung orang atau menyalah-nyalahkan satu sama lain. Meremehkan orang, jangan jua. Nggih, nggih, nggih. Apalagi nang ini masa politik nih kan. Nah, jangan terkait itulah. Wah, inggih, itu salah satu prinsip nang sampai mendasar lah. Pegang, Guru. Nah, mendasar. Menghindari hal itu, Guru. Tahu banar Guru lah, Mbah lah. Iya, tahu banar. Prinsip-prinsip. Iya, tahu sih. Dipegang kuat oleh pembakal ya, prinsip. Iya, masya Allah, masya Allah. Itu mengalihi kepala ulun kan. Bah, nya nih. Nang politik nang di Kampung Komedi aja kepala ulun nang tepacul, mengurusi kampung keluarga ulun nang bertiga ini. Iyalah. Apalagi nang mengurusi saanuan. Halaman nih. Nang ditampilakan tuh nang nyaman bagi semua orang. Nah. Artinya bujur. Hah? Nah, nyaman semua orang. Kan guguduh nih semua orang cocok ya lah. Ya, ya, ya. Jadi nang Udin anu kah? Kawa makan jua, Udin muda lah. Kawa makan jua, kita kawa makan jua kan. Artinya rasuk. Rasuk semuaan. Kalau barasuk. Kalau nang anum pas. Nang tuha pas. Nah. Ini adalah salah satu teknik guru handak makan. Iya, iya. Sekira nyaman tadi kan. Sekira nyaman tadi. Nyaman aja guguduhnya. Tapi syukur. Berarti dakwah tuh kawa jalur komedi ya. Jalur komedi banyak. Banyak jalan menuju dakwah. Nah. Siapa lagunya, Da? Banyak jalan menuju dakwah. Tadinya nang menuju Roma pang ya kalau. Itu biskuit. Biskuit. Bisa dengan lisan tadi, bisa dengan tulisan tadi. Bisa dengan tulisan. Bisa dengan komedi tadi. Artinya masuk aja. Sah. Bahkan kita nih Kalsel ini kekurangan komedi dakwah sebujurnya. Kita konten-konten itu melihat terus jua nang Hulu Sungai segala macam, segala macam itu kan melihat aja jua, termasuk nang di sini kan. Nah, kita rasa dakwahnya masih belum, belum ini masih, belum, masih. Karena memang lebih berfokus ke komedi. Ya. Dan kada ke arah dakwah banar warnanya bagian dulu nih. Cuman ya, ada beberapa tetap yang ada, ya, ada dakwah sedikit dan itu pun dakwah yang umum-umum aja. Usah nang modelnya, wah ini lain nih yang kada kawa ditampaiakan ke khalayak ramai, kada usah dimasukkan nang Iya, yang khusus. Karena bagian ulun jua nang ngalih kena. Karena dakwah nih, nang ngaran dakwah tuh kada harus nang ayat, hadis, kada harus nih itu. Dakwah itu adalah memindahkan kebaikan kepada orang lain, menularkan kebaikan kepada orang lain. Apa aja tuh. Nah, itu dakwah. Tampanan mah ya, Pak. Nah. Itu dakwah jua lagi. Itu dakwah babinjul itu. Berarti pas aja, Guru lah. Pas aja. Karena kan segmennya ada nih. Kisah misalnya. Nah, pian tadi kan duduknya sini. Jangan balik. Pian tadi pertama datang sini kan sudah menguya, mana nang merumus angka itu jar. Iya. Dan akhirnya, wahini inya sudah taubat. Tobat lah. Kisahnya. Ampih sudah. Ampih sudah. Kita sudah taubat. Alhamdulillah. Berarti itu termasuk dakwah juga. Dakwah juga itu. Nah, bisa. Hal nang kada berguna aja modelnya itu. Mengajak orang ampih nang Gawian kada manfaat deh. Gawian manfaat. Dal tuh ada tisu, Dal ai. Coba mungkin nyo sapi pantai mata ada sini. Izin dulu kah? Kurang bangun guring. Oh, ada, Dal ai, itu gimmick kayaknya. Hanya kalau Kan ya kalau tuh bakal bakal. Kalau setelah kasidahan ini kada ampih kalau belum. Kada. Kada. Kalau ini kasidah penutup jar. Nah, Kada. Banyak yang kita harus bicarakan sebenarnya. Tadi lah, mulai tadi lah. Hadang ini, pian manyair sebait-bait. Nunggu. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم عليه. وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل عليه. نتوسل بالجلالة والذي جاء بالرسالة أحمد الهادي وآله تنجلي عنا الضلالة. يا رسول الله، بادر بالإجابة والسرائر، تمموا ما في الضمائر، تمموا ما في الضمائر، تمموا ما في الضمائر، وافتحوا باب السهالة. يا شفيع المذنبين، ذا زمان به دهينا، بالبلايا قد بلينا، فادركوا في كل حالة. يا رسول الله، جئنا للزيارة قاصدين. يا رسول الله، جئنا للزيارة قاصدين، نرتجي منك الشفاعة لجميع الحاضرين. يا رسول الله، جئنا نستمد في كل حين، كن لنا والحاضرين، كن لنا والحاضرين، كن لنا والحاضرين، واعط كلا ما بباله. وصلاة الله سرمد للنبي الهادي محمد. وصلاة الله سرمد للنبي الهادي محمد، ما بدا فجر وعمد، عم بها صحبه وآله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. Insya Allah. Artinya dah. Artinya. Kada paham. Kada paham ya, Pak. Itu salah martiakan kena. Nah, itu salah satu. Bahasa Inggris paham lah? Kada jua. I love you. I love you aja bisanya aja. Dan itu termasuk syair gitu lah. Syair. Artinya itu kan syair munajat. Munajat. Ya, ada syair nang biasa pakai tarbang kan, itu syair munajat nang dibaca guru tanpa tarbang. Oh, inggih, inggih. Artinya sampai kalau guru itu kan penghayatannya Luar biasa. Luar biasa beliau sampai menangis-nangis kan. Rindunya, inggih. Sampai menangis-nangis sidin. Memang zauknya ditimbulakan sidin, rasa tuh. Rasa itu yang perlu. Rasa. Nah, nang paham jua kan. Inggih. Jadi rasa. Mun kada paham kaya merasa. Kaya merasa. Tapi kasidah nih saking beberkahnya tuh lah, nang kada paham aja gitu nangis jua. Bisa taumpat menangis jua. Bisa taumpat menangis jua. Nah, Apalagi rasa, Guru lah. Apalagi nang paham. Nah, makinnya. Masa-masa muda sidin mondok di Antasan kan. Inggih. Karena masa muda ini ada jua kenakalan nih. Inggih, makanya Mungkin pian nakal jua bahari nih lo. Siapa tahu ada. Kan masa-masanya masih masa menuntut jua. Masa menuntut. Guru, inggih. Handak tahu jua nih kenapa. Cuman kita dahulu kan tahun 87. 87 dah. Itu mulai di Al-Falah. Al-Falah dulu. Al-Falah Landasan Ulin. Landasan Ulin, Banjarbaru. Nah, 3 tahun di sana sampai tahun 90. Jadi dahulu mengaji ke karaton tuh mulai Al-Falah, Kak. Mulai Al-Falah. Oh, banar. Mulai sana. Mulai sana. Oke. Selain nang, kalau lamun lagi SD dibawa abah mulai SD bahari di Tatakan tuh kan. Nah, tahun 84 pindah ke Binuang. 84 sampai 87 sanawiyah di Binuang. Nah, jadi kami bulak-balik mulai Binuangnya ke Martapura ini dulu. Nah, kemudian 87 sampai tahun 90 di Al-Falah. Iya. Nah, kita ngajinya mulai Al-Falah, hari Minggu diizinakan ke karaton. Dulu kan. Sampai 90. Nah, 90 itu ujar abah, karena kita sekolah di Al-Falah itu berdasarkan kehendak abah jua. Oke. Mengumpati kehendak abah berataan. Nah, setelah itu tahun 90, ujar abah kaya ini, anu, nak ai, sadang udah di Al-Falah 3 tahun, cukup aja. Ikam selanjutnya nih di Darussalam pulang. Mumpung abah guru hanyar pindah ke Sekumpul dan sidin lagi sesehatannya waktu itu. Nah, ikam menuntut ke Sekumpul kawa. Memaraki lah, memaraki, memaraki. Ke Martapura nih. Memaraki ke Martapura. Lalu pindah kita ke Darussalam tahun 90 sampai tahun 95, 96. Kurang lebih 6 tahun lah. Dan mondok di Antasan. Dan mondok di Antasan itu, apa, terbanyak mondok di Antasan. Dahulu awalnya pindah-pindah ya jua, pernah di Karaton, pernah jua. Pernah jua di Karaton. Kisah memaraki abah guru nih kan. Iya, iya. Nah, kisahnya nih. Nang talawas. Sidin pindah ke anu, udah ke Sekumpul dah. Oke. Nang talawas di Antasan. Di Antasan paling sampai tamat di Antasan dah. Antasan. Nah, kisah pondokan nih, anu, Guru lah. Kan pondokan nih ada jua momen nang bahari pang lah, tapi itu tuh tahun 2000-an jua masih. Pondokan ini main sepak bola, Guru ai, di Taman CBS. CBS, balawan, bujur, badu modelnya. Bujur. Mulai anu apa, kampung sana, Antasan, pondokan Antasan, pondokan Pasayangan misalnya. Iya. Nah, badu sampai malam. Lucunya kadang bubuhannya nih ya bersepeda tinjakan jatuh ke tulakan. Bujur, apa. Bujur. Zaman kita zaman sepeda tinjak. Dan bekelahian. Bekelahian. Ada suah menemui lah pian masa-masa kayak itu tuh, Mas. Kalau bekelahian tuh lewat waktunya udah, kami di Al-Falah nang bekelahian bahari. Kayak apa nih? Nah, di Al-Falah. Bedahulu lagi kayak apa? Nah, kayak apa? Karena di Al-Falah tuh rombongan rantau, rantau, Oh, iya. Kandangan, kandangan. Ngaran kampung. Nah, ini Kandangan lawan rantau nih begibik terus nih. Sama. Lagi dahulu tuh kan. Iya, iya, iya. Lagi satu anu lah. Bahalat asrama aja. Asrama batawing halat. Asrama bahalat batawing halat aja. Apa nang entah direbutakan kah atau nang dikekencangi? Adanya lah, kadang-kadang basisinggungan banar ya, bagaya-gaya kaliwatan bahanu, itu aja pondokannya. Cuman antiknya di pondok kan begitu hari ini bakalahi, isuk kawan pulang. Pian termasuk nang suah nah umpat nang bakalahian? Kita nih apalah, kada umpat nang kaya itu, umpat penonton aja kan. Kada nang biar lihatakan urang. Cuma kayak yang biar lihatakan duitnya, nyawa betaruh nyawa yang menang ya. Cuma kita nih karena taumpat daerahnya jadi taumpat jua. Inggih. Ini rantau aja, rantau aja. Ini Kandangan, Kandangan ya. Karena jua itu nah, padahal kada hobi kada bakalahi ini. Bakalahi ini baik babini. Tapi kan zaman itu belum kawa lagi babini. Iya, iya, belum, Bang. Masih menuntut ilmu. Masih menuntut ilmu. Baru mungkin pian menonton di asrama itu bakalahian pian lawan bini pian. Nonton barang jadinya. Cuma kada, memang nang nyata dulu kuitan apa, mawan apa, wanti-wanti lah. Wanti-wanti bah, jangan bakalahi, jangan anu, jangan besoal lawan orang, jaga pergaulan. Sudah dinasihati. Sudah dipadahi banar. Jadi kita tuh ingat itu pang. Artinya nang menentukan sekolah di mana tuh gin kuitan jua tuh nah. Iya, artinya. Imbah itu pulang artinya segala hal tuh sidin bapasan banar. Belajar bujur-bujur, jangan bakalahian. Peraturan jangan dilanggar kaytu nah. Guru, kalau angkatan pian pang, artinya kan pian bisi kawan sekelas jua nih. Iya. Nah, adalah nang wahini jua sama pian, misalnya bisi pesantren kah, atau jadi bisi majelis taklim kah, atau nang masih menjalin hubungan baik lawan pian walaupunnya kada jadi guru misalnya gitu. Adalah. Jadi kayak di Al-Falah nih, di Al-Falah lah terutama. Itu tahun-tahun kita nang sekelas lawan kita tuh, justru di Al-Falah tuh mendominasi guru-guru di Al-Falah nang taimbai sekelas kita. Oh, inggih, inggih. Jadinya maajar pulang di situ. Masih aja kayak Ustadz Umairah Bakir, Ustadz artinya Ryan Komarullah. Boleh kita sebut di sini lah. Boleh, kan kawan pian jua. Karena artinya Ustadz Ahmad Marzuki, Ustadz Haji Himni, Ustadz Zakaria. Itu mereka adalah nang kawan sekelas kita. Artinya mungkin 50 persennya lah nang maajar di Al-Falah itu kawan kita sekelas dulu. Artinya bahkan pimpinannya ini, Ustadz Samsuni itu sekelas kita. Sekelas kita. Seangkatan pian lah. Nang termasuk yang bekelahian atau supporter? Nah, itu supporter, supporter aja lah. Nang menonton aja. Nang disambat tuh orang ambak berataan. Ayo, ambak-ambak tapi rasanya jadi aja kalinya. Iya. Jadian aja, jadian aja orangnya. Kalau nang sudah bisi pondok nih beberapa jua tuh nang kita masih ingat di Kandangan situ ada nang Ustadz Muhammad Yusran ngarannya. Nggih, nggih, nggih. Itu kan maanuakan pesantrennya Guru Ridwan Hapuh. Jadi guru Kandangan. Pesantren Minhajul Abidin lah. Minhajul Abidin kan. Alhamdulillah tuh ya besar pada di kita ada nah. Maju pada di kita. Guru Kapuh. Sidin termasuk nang apa, menyimpuni sandal guru bahari lagi kekanakan, jarnya bahodam jua tuh, sawat mengumpuli mungkin jua kan. Ya, ya. Zaman kita bahadam tuh nang kita tahu tuh Guru Duan. Nggih. Jadi dari taimbai kita lah di Sakumpul tuh kadang mau umpat maampar tikar jua kan. Sidin maanuakan sandal guru tuh kan, Guru Duan tuh kan. Ada Guru Udin tuh nang kita tahu di dalam umpat manyurung banyu. Guru Udin Samarinda. Samarinda. Guru Zafarudin nah. Guru Zafarudin. Kita sapa-sapa Guru Udin. Guru Udin Samarinda. Ya, Guru Udin, masya Allah. Luar biasa. Dan sehat terus Udin dalam dakwahnya. Guru Udin, Guru Ansori sudah berduduk di sini. Masya Allah, masya Allah. Mudahan panjang umur sawat menamuni pian. Guru Udinnya ke sini. Insya Allah bulan Maulid ke sini ya, bulan Maulid ke sini. Bulan Maret ke sini insya Allah. Nah, amin, amin. Guru Udin kita. Mudah-mudahan kawa, mudah-mudahan sampat kena. Sidin rancak aja ke Kalsel. Guru Ansori ada bari bingkisan kesan kita berupa Oh, iya kah? Gambar lawan Kenang-kenangan lawan Abah Guru. Oh, inggih, inggih, inggih. Nah, kita ambilakan dulu. Ini penutup guru lah. Sekian kita. Boleh ya sidin mengisahkan dulu jua. Nah, ini alhamdulillah. Nah, ini segmen penutup sebenarnya guru ya. Jangan bepander lagi lah, kena pulang kita. Nah, jadi ini kisahkan guru sedikit guru. Kalau ini waktu pabila pas rahatan bapak lawan guru. Ini ya nang setelah kita minta izin tadi penulisan buku tahun bulan April tahun 2000. Masih sama muhanya pian awet. Anu kelihatannya masih kada terlalu beda lawan ada, cuma bungas itu mah ada ada. Anu bungas. Ini di kamar pribadi. Bakal, bakal. Ini di kamar pribadi beliau nih. Oh, iya, iya. Di kamar pribadi beliau. Masya Allah. Yang di rumah di Di Sakumpul. Tahun berapa ini? Tapi ini rumah nang di tengah itu kan. Belum jadi kan rumah nang hanyar tuh belum jadi. Biasa sidin turun pada rumah kan. Iya, iya. Umur berapa tadi pian ini guru? Umur tahun 2000 berarti umur berapa tuh lah, anggaplah 20 tahunan. Oh, masih 20 tahunan umurnya. Ini sudah belum, maksudnya belum, maksudnya. Beluman. Tapi sudah tetamu dengan bini pian. Belum juga. Belum juga. Ini sama kita maajar, beliau jadi TO. Iya. Inggih, inggih, ulun terimakan guru. Kami terimakan di sini ya lo. Gasan di kantong. Iya. Makasih guru. Diserahkanlah. Inggih, ulun terimakan. Nah, ini dijagakan kalau pina ada nang ambil berkat. Jangan diandak di pos ini dia. Jangan diandak di sini ya. Di sini membakar. Iya, iya. Jangan diandak. Gasan di kantong membakar. Main hilang lah. Lalu dipikirakan buhannya ini kawan di jalan itu deh. Masya Allah. Guru, itu eksklusif tuh, langsung sidin menyuruh. Langsung ampun gambar. Nyata kami simpan. Oh, kada ada anunya nih, kada ada nilainya, luar biasa itu. Iya, iya. Menang ada melelang dia kalau di ratusan juta. Kada guru. Lawan bingkai-bingkainya. Harga pantunakan. Buka harga kayak itu dah. Jangan. Jangan. Nah, guru, terakhir guru, misalnya ini kan, tapi kan pian rancak aja ke Martapura, biasa aja sudah ke Martapura. Nah, banyak cagarnya orang datangan nih pas bahulan kena. haul Abah Guru. Iya, iya. Nah, mungkin pian ada pesan lah sedikit gasan orang-orang nang ya hanyar-hanyar haja handak pinandu lawan Guru Sekumpul atau mendengar habar di media sosial lalunya datang berbondong-bondong bahasanya. Iya, iya. Nah, kaya apa kira-kira, Guru, pesannya? Kita orang sini kan ya relawan ai, umpat melayani aja kita nang orang-orang sini nih, nang parak nih. Artinya pada dasarnya kita kan gembira bahwa di Kalsel ini ada tokoh besar. Nggih, nggih. Sebagai orang nang walaupun interaksi kita tuh boleh dikatakan orang banyak kada tahu jua kan bahwa kita dahulu rancak bailang, artinya baguru beberapa kitab. Nggih. Kita sempat mungkin berapa puluh kitab sempat mangaji lawan Abah Guru nih. Nggih. Nah, kemudian terkait lawan haul, yang pernah bahwa haul ini intinya adalah menyatakan kecintaan kita. Nggih. Nah, ya, ya. Apa jar kita tuh mazhar daripada kecintaan kita, interpretasi daripada kecintaan kita lawan sidin kan. Nggih. Dan cinta itu kalau bisa jangan dikotori dengan apa pun. Nah, karena penting tuh. Karena zaman sekarang bepadah cinta, tapi apa nang digariskan sidin tuh kada dijalanakan. Ya, kada digawi modelnya nih. Nah, sidin kada katuju misalnya ini, kita katuju, kan lain. Kita cinta lawan Guru Sekumpul, padahal Guru Sekumpul tuh mengingatkan bahwa kita jangan buang-buang waktu, jangan pina gawian nang pina maksiat apa segala macam kan. Nah, itu memang pencinta ini kan harus nang ngaran cinta tuh apa nang kata nang dicintai kaya itu lah. Itu nang diumpati. Itu nang diumpati. Iya. Lamun mencintai tapi gawian malain pada guru kan lain cinta ngarannya. Nggih. Sama seperti sosok Atun nang mencintai Udin banar nih. Ngejar-ngejar banar, napa jar Udin ini ini, napa jar Udin itu itu. Nah, itu karena makanya cinta betagar itu. Nah. Siapa nang cinta, siapa nang betagar nih. Iya. Itu. Jadi pada dasarnya kita sangat senang karena jujur aja semasa kita masih menuntut bahari kan kada sebanyak nang kada dipergi kada sebanyak ini. Banyak ini. Artinya kita zaman masih menuntut tuh mun keseharian artinya hari Minggu terutama tuh paling dibanyakan 100.000 mungkin jemaah nang ada. Jemaah nang hadir. Iya. Tapi ketika haulnya kada kawa disandang lagi. Oh, disandang lagi, kebanyakan sudah. Mungkin artinya 8 juta atau 10 juta mungkin ada. Mungkin banar. Mungkin aja ada. Apalagi rest area di mana-mana kan. Ya, hampir itu lain daripada nang lain itu, saduniaan kada nang rest area ini. Masih 100 pal lagi dari Sekumpul sudah ada rest area. Iya. Di Kaltim sana sudah ada rest area. Iya, di Sampit sana sudah ada rest area. Berapa ratus kilo nih tuh sampai ke sana. Jadi luar biasa, kadada nang kaya itu di mana pun kaya itu. Luar biasa. Nah, ini kan menunjukkan bahwa kecintaan masyarakat tuh lawan beliau luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Nah, ini cinta ini hendaknya jangan kita kotori. Jangan perbuatan-perbuatan nang sidin kada katuju. Iya, iya. Karena apa namanya? Kadang-kadang kita bepadah cinta tapi perbuatan nang sidin kada katuju tetap aja kita gawi. Nah, banyak banar nang kaya itu. Itu penting. Nah, walaupun kecintaan itu berbekas. Artinya dalam keadaan apa pun kita mencintai itu kan ada aja bekasnya. Tetap bernilai. Tetap bernilai, tetap bernilai. Nah, ada orang artinya kada pernah ke Sekumpul, kada pernah mengaji, ada gambar sidin di rumah, itu pun berbekas. Bentuk kecintaan juga. Pernah ada kejadian itu. Artinya orang tuh dimimpiakan oleh orang soleh di kampung itu bahwa orang tuh dikubur selamat. Padahal kada, maaf lah, gawian ini kada sesuai lawan orang Islam itu aja. Nah, tapi berkat guru. Kecintaan. Kecintaannya itu. Nah, karena almar'u ma'a man ahab kan. Iya. Intinya almar'u ma'a man ahab. Kalau kita kada kawa mengamalkan 100% apa nang jar guru, barang berapa persennya kah? Setidaknya menanamkan kecintaan itu. Barangnya gambar guru nang mana kah, nang diandak di rumah sebagai tanda cinta itu, insya Allah ini ada aja. Ada aja. Nang jelas sebenarnya siapa memandang ulama, memandang orang alim, sekali pandangan, maka Allah jadikan sekali pandangan itu satu malaikat yang mendoakan kamu sampai hari kiamat. Nah, kada gampangan. Kaya apa mun tiap hari memandang? Mun tiap hari melihat kaya apa? Tiap hari memandang. Mun Atun pang, Tun, adalah maandak foto Udin di rumah? Tiap hari memandang modelnya. Makanya, makanya cinta betagar tuh lah. Masya Allah, luar biasa. Kaya apa, Maka? Oh, kalau ada tetakunan lagi silakan. Itu aja yang penting kan bebuhan warga tahu nang menulis bukunya Guru Ansori. Habis itu supaya lebih parak atau kisah guru rahatan pengajian kah, rahatan hidup, bisa langsung mencari Bukunya di mana, Guru? Bukunya kalau di toko-toko buku ini secara umum ada aja di Martapura. Tersebar aja. Di Martapura tersebar, nang kita ingat tujuh toko sampai ke Sekumpul tuh ada dua nang di Sekumpul tuh. Iya, iya. Cuma ngaran-ngarannya kada ingat pang itu tokonya. Artinya mun, artinya mun buhan warga mencari dapat aja. Jadi para muhibin terutama nang Kaltim kah, Kalteng kah, handak mencari silakan aja. Ini momennya pas nih. Dan kami persediaan alhamdulillah untuk bulan haul ini banyak kayak itu. Jadi kita siapakan. Kontrak kira-kira, Guru lah. Kita kopi kan. Masya Allah, Masya Allah. Oke, nah kita doakan mudah-mudahan buhan jamaah nang sampai ke Martapura ya lo, Kalsel ini selamat, sehat seberataan. Hati-hati di jalan, hati-hati di jalan, dan tetap, ya, tetap sehat lah, tetap perhatikan keselamatan. Ya. Nah, ya. Ya, selamat datang gasan bubuhan jamaah haul Guru Sekumpul, mudah-mudahan datang selamat, bulik selamat dan dapat berkah. Amin. Iya, berataan. Nah, kami doakan jua gasan Guru Ansori semakin sehat, Guru, Amin. Panjang umur. Amin, amin. Semakin sehat, semakin afiat, semakin produktif. Amin. Karena menulis ini pambakal ai perlu saat-saat mood jua. Iya. Nah, sama yang ulun lakukan Nah, komedi itu. Ini bisa kada kejadian. Kalau judul sudah mungkin boleh dibaca ratusan judul untuk Sekumpul nih. Inggih, inggih, inggih. Cuma nang jadian. Nang jadi tiga ini dulu nah. Tiga aja. Iya, nah artinya fisiknya banyak pilihan sebenarnya. Banyak. Jadi ada keraguan banyak pilihan. Iya. Kayak apa ya? Iya. Iya sudah. Iya. Nah ini, anu Udin nih timbul ini, timbul ini, mamilih ngalih jua. Rambang ya. Rambang jadinya. Tekatun jua akhirnya. Jawab di sini. Iya, membuka singa. Jadi kepada jemaah haul kami ucapkan selamat datang di Kota Martapura, Serambi Mekah. Kami tentu berdoa mudahan selamat di jalan dari berangkat sampai pulangnya. Nggih. Dan ingatkan pesan para guru kita, datang bersih, pulang pun harus bersih. Nah, itu penting banget. Artinya sampah kita jagalah supaya kada tapi mengalihkan yang lainnya lah. Nah, kita masyarakat Banjar nih hibung aja seberataan datang kemari. Nah, kemudian pesan Guru Zuhdi almarhum jua bahwa kita nang parak nih mun handak ziarah badahulu aja ziarah. Orang jauh diutamakan. Nah, jangan kajal. Jangan kajal, kajal. Orang jauh sudah bakajal, seorang pulang bakajal nang parak. Jangan jua. Rancak aja guru nang rancak, rancak aja sudah. Setahun sekali tahu. Awam. Jadi itu pang momennya anunya tuh. Kita pulang melayani ya, Guru. Iya. Nah, itu aja bubuhan warga, mudah-mudahan bisa jadi manfaat. Bisa bagi kita berataan. Menambah wawasan seberataan. Itu aja dulu. Un di sini RT Amin pamit. Ada Udin Modal dan ada Guru Ansori. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu, guys. Masya Allah, Masya Allah.